Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, ni bangzah hiam paisa a social media in a mu lung hon khoih mahmah ahihleh unaupa Haupute sungkuan ahi a. Unaupa Haupute ahihleh Pangzawl kho hung a bus terminal ah hun bangtan hiam ana khosa ua. Huai mun apan in a, tuni in a, hiai ah Phaikhawthang khua in hoihtak, Phaikhawthang House a leh YVA te kithuahna ana bawlsak ua, hiai mun ah teng ta ahi a. Tuni in a Lamka Talk in a hiai mun i va veh thei a, a kipahhuai mahmah, amau sungkuan toh leng a kimu thei, kimu tuah ta i hih man in a, kipahhuai sawnsawn a. Bus terminal ahihleh a building te se mahmah ta, huan a, hiai mun zulh louh leh kep louh a om ahih man in a, bangchik chiang a hiai building puk se dia chih theih louh khop a sia ahih man in a, a tungte bang naktak a awn deiduai mai leh, a sung a ten theihna tak mahmah lou. Himahleh mangbat tawpkhawk a Haupute'n hiai mun va bel ahih man un a, khongaihhuai mahmah uh chih ding ahi a. Huailou in a, i khopi sung a hiai bang a building om khenkhat, government in a sum tamtak seng in a ana bawl in a ana sa sek mahleh uh, tuni in a hiaite zat theih nawn lou. Huai ban ah sum tamtak a crore a simte hichia mangthang mai i chih chiang in a, pammaih mahmah a, hiai bang a zat theih ding a kibawlsa himhimte kha, sorkar in leng et thak theihna, zut thak theihna dan hon ngaihtuah uhen la, mi tamtakte a ding bang a leng phatuam pah ding ahih man in a building hoih taktak kibawl omte, huan a hiai dam kiang ahi a, hiai mun leng Khuga Dam kiang ahi a. Huai ah Khuga Dam kiang a building guest house kibawlte bang leh zat theih louh leh zat louh a hichia om mai ahih man in a pammaih mahmah. Tu in a unaupa Haupu houlimpihna i nei ding a, sungkuante bangchibang a khosa ahi ua, bangchibang a hunte zang a nek leh tak bangchibang a kaikhawm ua chihte theih uthuai ahih man in a, houlimna saulou chik in a i va neihpih di. Hiai unaupa Haupu om a, Haupu lawinu ahi a, huan a a tate a ihmu bang om in a, huan a hiai khat a lian pen maw. Hong ding khia, amaute houlimna saulou chik i nei ding a. U Hau, nang kha hiai a Pangzawl bus terminal a bangchik hun apan a va om kha na hia chih non gen thei diam? Tha 5, tha 6 la aw chi dei su. Kha 6 khong om kha. Maw, ok. Ahihleh tua kha Phaikhawthang khua hiai bang in hoihtak mai nei na hih man in a bangchi na sa, na lungsim a kipahna om hia, bang a na ngaihdan? Kipak om e tak hi chu. Kipak maw. Ahihleh huai apan a bangchibang a nang hon pi khia ua leh? Ka omna haksak ziakin maw. Ka omna haksak toh hileh, i ka lawi lamkaite'n hileh pui tok ui. Oh, hi, tak hi hausa lam pu maw. Tak hausa pu hi. Oh, nau bangzah na nei uh? Pali. Nau li maw. Nang la bangchibang a nek zong na hia leh? Gari zui sek e. Gari zui maw. Oh, a hek maw, a zui, a zui mai mai. A zui mai mai maw. Khosakna khong bang a chia leh tulai lockdown leh curfew khong kithuah hi toh maw. Nang nek leh tak bangchibang a sutuah na hia leh? Nek di chu neu khat sum neu an nei a, mi kithupi ho toh maw. An chang chu neu khat chu nek di chu ka nei a. Hi social media Zingdaitui kichi khat ah, hi ken ka na mu kha maw. A masapen in a, hi huai kha, hi huai a khosa na hi uh chihte bang ken leng ka na mu in a, puakna thuai leh nuam hetlou ka na sa mah a. Hiai kha, bang a huai a hong mukhiatu kua nang theihdan in a kua hi dia leh? Hong mu chu kihelou e chu. A hong hoh masa lem khong hong kilakpihtu kua na thei kha hia? Hong hoh masa lem kihet khak lou. Lem vel na kilakpih uh khat om mai chu lem lak maw. Phone ah maw. Huai na thei kha hia? He kha lou. He kha lou maw. Ahihleh, tua hiai Phaikhawthang House in a bangchibang a huai mun apan hong lak thei a? Omna haksat ziak a maw. Inn mun um thouthou ti deuh dan hong pui deuh. Oh, nang koi khomi chia te leh? Na khua uh. Ka khua lui pen maw. Saramai phei lam. Oh. Hiai Lamka na omna sawt ta hia? Sawt thim tou ta. Bangchibang a huai bus terminal om ahi, huai mun belh theih di chih nang thei na hia leh? Kuan hilh a? Ei hilh lem lou, ken ka mu zi ka va. Nang mu in nang va om top hi mai maw. A inn lu in ka om maw. Inn lu na kha. Inn sak thak ding lou, ka naute um ding, melei hun bawl nou um e ti ziak a maw. Ka umna di dang kimu lou ziak a ka bel phot hi. A building khong i et leh kha a se mahmah a maw. A window te bang i cha vang vek, a tung khong lai cha on mai maw. Hiai bang dinmun ahihna huai a om kha lauhuai sa khol lou nei nang? Lauhuai um e. Lau khol lou. Lau e. Lau tho maw. Nou huai a room a uh cha giak mai maw, huai window te hubit maw, bangchi bang ahi? Hubit. Hubit maw. Kha guk khong na ten sung un nang huai hun sung a leh gari khong zui a i cha kivei na hi? Gari zui a kilawm maw. Tun la hiai khua nang nong om ta maw, hiai inn hoih tak toh. Bang a maban a, hiai bang ka sep sawm chih khong na nei hia? Sep di chu a lemchang hiang lam sep ding lou di. Hiai na teng nung a bangmah sem kha nai lou maw. Nek di khong leh thil tuamtuam, bangchi bang in a, mi khong in hon panpih thou hia? Hong panpih. Hong panpih thou maw. Bel leh thil tuamtuam innsung khong leh mu ut huai mana, nai va nei, i uana innsung bang leh maw. Unaupa Haupute innsung tua i muh ahi a. Hiai mun a hausapa na bangchi bang in a, i teng di na hon gen a leh hiai mun a na ut tantan teng thei di hon gen e hausapan? Ut tantan chu teng thei di. Ut tantan teng thei mai maw. I bangchi tuak na sa leh hiai khosung? A nop, nop ka sa. Nop maw. Inn bangzah khong a pha zou dia leh i ta maw. Inn 10 lam a, inn 10 ta. Oh, inn 10 maw. Nang kha hiai mun a ni bangzah khong teng ta na hia leh? Kal khat ching nai lou. Kal khat ching nai lou i voi maw leh. Ni li. Ni li khong maw. I et leh kha a lungmuanhuai, saklam toh te a kha, nak tak a kikhia leh inn thak liklek a teng na hihna, kon kipahpih mahmah mai ua maw. Hichibang a haksatna khenkhat i na tuak thei a mihing in maw, himahleh, lungkiat di hi mawk lou in chin, huan a, hiai bang hun haksate, i pal galkai hun kha om ngeingei di chih kha i lungsim a i neih ngeingei ngai maw. Huai kha poimoh pen hi'n chin. Nau nang la bang na sem zel leh school na kai hia tai na? Nau? Kai nai lou maw. Kai nai lou maw. School kai om nai lou maw. Oh, kum bangzah zah khong a pha ta ua leh tate? A lian pen hi kum 6. Kum 6 kita maw. A neu pen la? A neu pen khu tha 6 na lai. A dangte kum 4, khat kum 3. Tha 7 a neu pen. Oh, tha 7 maw. I kipahhuai a, hiai toh kisai a bang a, nang leh na lungsim a om khenkhat omte non gen khe thei diam? Hiai bang hun haksa, nang hun haksa na na chi diam a chih zaw leh ka thei kei a maw. Bang a nang ngaihdan in a, na ngaihdan khenkhat om theite non gen diam? Gen di leh, i chi kei la. Gen di dan kithiam lou pha. Ka chih bel, huai apan a, Pangzawl kho khung a, building se tak mai na va belhna apan a hiai mun a hong kituan khe suk maw, inn hoih tak toh. Huai na bang a kua tung a kipahhuai na sa dia ka leh? Lawi upa, hausapu chung a kipak um sa. Lawi upate leh hausapu tung mah maw. Huai kha thupi pen ahi a, kipah dan i theih maw. Min thil hon hihsakte kipahhuai ahih dan kha, i theihsiam kha poimoh mah in chin. Hoih tak a nong khosak tou a, lamzang tak a nong pai tou kon deihsak a maw. Hiai ka gen ut lai na chi om hia? Gen di chu nei lou kei. Gen di om tuan lou maw. Gen thei leh kilou pha la maw. Nu nang la gen ut na nei hia? Bang a na ngaihdan, i sau lou non gen diam? Hausate toh lawi upate chung a kipahthu ka gen ahi e. I chi chi na. Chi bang a i kihaksa hong panpih ba maw. Saklam a na om lai un a bangchi na lungsim a bang khong a om a, leh kha guk bang na om? I lungsim chu a nuam sam poi, a hong chim kha di a ti. Inn i hawl la ke mun vak vak ang lou maw. Inn chu ka hawl thou nau chu Gangpimual, Tangnuam ti lak vel haw, Thingkangphai ti lak vel haw chu ka hawl thou nau. Hilele ka mu zou pua maw. Tulai lockdown ahi toh bang ahi toh a ti ua. A awng lele a lu di hong um paipai eng a ti ua. Kimu zou lou kha. Ei, poimoh. Inn luah di la muh haksa. Tua hiai bang a inn bhara om lou a tiang di na hih tak ziak a kipahhuai lou tel maw. Inn a tawpna pen di na nang na lungsim a, hiai bang thil na tuah hun ua na lungsim a hong suak khenkhat te maw. Non gen thei diam lai na? I lungthim a hong um pian chu Pathian ei lungsiatna toh. A mipi nei lou bak lungsiatna hi, zi hi ka kipak pian hi ne ei. Hei, hi lou tel. Hei. Kipahhuai a. Tuni a, hiai a, unaupa Haupu leh a sungkuante toh i houlimna uh hiai teng ahi ding a. Amau hun haksa tak mai dena lemlak khong leh video khong a i muh leh tua i muh lel Pangzawl kho khung a bus terminal building kha hiai bang dinmun ahi a, a se mahmah mai a, a tung khong window te kikhak theilou leh hichibang a om mai ahihmanin a, hiai mun a kha guk bang va teng ahihmanin a, chik chiang a a tung hong chim khe thei, bang chik chiang a a bang hong puk dia chihte theilou. Lauhuai tak dinmun a va om ahihmanin a, a hehpihhuai mahmah himahleh Phaikhothang hausa Pu Henthianlun in a, inn hoihtak mai lamsak in a, huai a tenna mun apan in a va pi khia in, hiai a khosung a inn nuamtak mai saksak leh hiai a tengsak ahihmanin a, hiai a ut tantan uh teng thei di dinmun a om ta ahihmanin a i kipahpih a. Huan a, a va ve utte hiai Phaikhothang khua ngeingei bang leh na muh nailou ahihleh hiai dam gal zek a Martyrs Park pang a paisuak tou ahi a. Mun nuamtak mai leh mun kidoh mahmah ahi a. Hiai mun kha va ve theih gige di ahi chih bang leng a thak in a i kizasak ahi. Hiai teng in a i program uh hun sak di, kipak e.